Kubera ko ni imyaka 7, imyaka 7 y'abantu bayakeneyemo urukiza. Urwo rukiza rero rukaba ruva muki? Muri ayo matora. Nicyo gituma bavuga ngo utora neza ugatwarwa neza, watora nabi ugatwarwa nabi, wapfa uko utoye ugapfa uko utwawe. Abantu rero bariteguye gutora neza. Tubasabe rero mutegure amatora neza. Sizi ko mwakubitije akajisho ngaha, hari imigambo myinshi itari ngaha. Sinzi ko mwabiravye mbere mu mwatangaje ngo abari inyuma bicara imbere kurya ibibanza, hari abo mwari mwabibikiye mugabo batari ngaha, kandi bobaza igituma usanga ingo za 2025 zifisemwo uruhara rudasanzwe, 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 kuko mu Kirundi baravuga ati hariho kwiba ukibana n'ubwenge. Basi ikibazo rero cya mbere nashaka kubabaza, budget y'amatora y'umwaka uheze 2025 igomba gusa n'iyi y'2027, kandi ari itora rimwe ry'umukuru w'igihugu. None by'ukuri ibikoresho mwaguze ataco vyononekaye, ko aya mafaranga menga ni menshi cane? Burya turavye yavuye ko si menshi, kandi tubona ibikoresho vyinshi biri ngaha. Ivyo vyagenze gute? Rero camakije yane ikibazo nyene icubahiro yababajije ati aya mafaranga ko ari menshi, nta bundi buryo bwo kuyagabanya? Twari tuzi ko mw'inama muza mutwereka kwa nyene icubahiro yari yavuze mwari mwateguye, ati turavye impanuro yatanze twamaze gukora kimwe 20 uko twabonye bishoboka. Mbere yaratanze n'ikindi kibazo, aravuga ati mbega nta bundi buryo bwoshoboka umukuru w'igihugu yotorwa bidaciyemo ayo matora nk'uko biriko biragenda officiel? Nico tuba tuzi naco nyene ko mwagiye muragitegura, muravuga muti hatabaye premier tour canke deuxième tour, banyamigambwe canke abigenga mubitwemereye vyogenda uku, naho nyene hakaboneka umukandida atwara igihugu biciye mu bundi buryo nk'uko nyene icubahiro yari yabisabye. Nico nacyo sinzi ko maze kuciyumvira bigashoboka. Turashobora kuja no muri salle abakandida tukavuga tuti tuzane abanywanyi igihumbi igihumbi bagatorera muri salle, amatora atiriwe araja ku mitumba. Twari tuzi ko nivyo mugenda mwabiporopoje, tukumva ingene vyogenda. Ntega n'ukuri nta n'umuriyoni vyotwara n'umwenda vyotwara kumura imigambi igaca yirongera frais de fonctionnement après y'ayo matora. Nivyo rero tuba tuzi ko mw'intunganye muza mwatweretse ivyo nyir'icubahiro yabahanuye n'ivyo mumaze guporopoza vyofasha, kandi nibaza ko vyogenda neza. Aha rero noca nabavunira akagohe ko naho ejo mwotuma ko imigambo vyenga, turashobora kubabwira ubundi buryo butunganye, kandi azi ko abenegihugu hari igihe bokenguruka kurusha. Ikibazo cya kabiri cyangwa icya gatatu nagira mbaze, mwavuze amadosiye yo gutangwa muri CPCC amatariki, mugani mwavuze dosiye zikenewe zizojana zirya fiches. Hambavu yo gutanga amazina, nta zindi dosiye bizozana? Tubivuze kubera ko ejo ibyo tumaze kubona ni byinshi. CENI niya 2020 yo karakamara amazi, twarumvikana ibintu muri salle, tugeze kuri télécabine mubitubwire hakiri kare. Burya Miburo yabivuze ko mwaka gatabo hari ibintu mwatubwiye bitarimo. Aya matariki yo kudepoza aba CEPI n'aba CECI aha muri calendrier ntayo mwayashizemo, kandi yaje mubikuramo kutabishiramo. Murazi igituma, kuko umwana bivuze hajya ngo umunyabwenge ngo navyandike, ngo hari igihe bahora bihenda amatariki yo kudepoza bakabizana byarenze. Burya kuba mutabishira ngaha hari impamvu, hari impamvu. Utavyanditse neza rero ashobora kuzomugora, ayo matariki akamurengana. Mugangira ni ukubera amatora ya 2027 atari benshi bari intéressés. Ariko rero muze kutubwira amadosiye tuzozanana en accompagnement y'irya liste mwatubwiye, yaba muri CEPI canke CECI, kugira amazina ntazobe rejeté. Icya nyuma nashaka kubamenyesha ni uko burya naho byanga bikunda perezida wa cour constitutionnelle ari ngaha, hari utunenge tuba duteye isoni. Nk'ubu bakarure gatoya, CENI rusigurira ico mwicunze kugira ngo umukenyezi w'umushingamateka asubire umugabo w'umushingamateka, mu gihe article 112 na article 113 ya code électoral ivuga que remplacement d'un député est de même sexe et de même ethnie, bagaca bavuga ko mu gihe bamuze kuri liste baca bakoresha ayandi matora kugira barondere uwo muntu. Ubwa turafise mu Butanyerera umushikiranganji w'intwaro yo hagati yasubiwe n'umugabo. Turakeneye ko CENI na perezida wa cour constitutionnelle ari ngaha mugende muduhaye inyishu ico mwisuza. Umushingamateka wa APDR, mugabo ni uw'igihugu. Umugore asubirira umugabo gute kandi article 113 iri bien déterminé? Kuko mutabwo konyanga amategeko, mugaca ngo mwagize arrangement, natwe byararangiye ko mutugirire arrangement kugira natwe bigende neza, turabakurikira. Tubone ko arrangement iba viable kugira ntagire abidoga bajya batazi uno munsi baretse kuza kubera ico kintu. CENI rero, utwo tunenge twabaye 2025 ntidukeneye 2026. Aha tuba turi serious kubera turiko turegeranya miliyoni 100. Si ibintu vyoroshe, dushobora guhomba miliyoni 100. Rero ntukire ikintu coroshe. Aha turi serious. Dusigurira ingene umushinga amateka w'umugore wo muri Butanyerera yasubiriye umushinga amateka w'umugabo, baca baprojecta ama articles hari tubegereze, kuko perezida wa Cour constitutionnelle ngaha umugore nta mu service, ariko turakeneye inyishu y'icyo kintu.